Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn bak uroe nyoe ka teupiléh sibagai ketua paguyuban kelas 7 Ibnu Sina SMP Negeri 3 Panga. Ya, selamat kepada Pak Ketua. Deungon nyoe tanyoe peureulée gotong royong gampông. Nyang keudua peureulée peurlengkapan alat atau bahan. Nyang phôn, peureulée trieng. Keudua, sirok. Nyang keulhée kayée 5 kali 5. Nyang keupeuet papeuen. Nyang keunam kayée 5 kali 7. Kayée 5 kali 7. Dan nyang keu jadwal beudah keulas uroe 4 tacok. Ya, mantap. Uroe Rabu habéh, tanggai jih. Tanggai. Oh, na, Pak. Tanggai 26 buleuen 12 nyoe. Tanggai 26. Kiban nyoe, kiban jih. Hah? Ci ulang sigoe teuk. Kiban. Ya, terima kasih. Oh, mantap, Ibu Bendahara. Berarti nyang jak pih leubeh le dari nyang hana, kan? Berarti harus turut dengan hasil keputusan rapat, nah. Leubeh gét lagée nyan, karena meunyoe cara tapaké umum tadi, kadang leubeh dua grak, meunyoe cara tapatok, itu ka cukup jih. Rata. Rata. Ya, David? Sama. Pak Sekretaris? Pak Ketua cocok? Idron? Kiban? Leh, ha, leh jinoe Idron. Udahlah ma je. 25 meter. Kiban. Kiban nak droeneuh peugah tanyoe. Kan bèk, meuteujih bèk tacue rumoh, karena tanoh ka hana sabé. Ya. Ya, jadi cuma nyoe perlu ukuran tu, meter setengah. Ha. Ya, penting untuk penuh tahun dah. Beres awak ujuk. Nyoe? Ha? Kiban? Lagèe nyan cit rumoh nyoe teungoh meukat gaji idéh lé gaya bulan. Ka, oke, awak kerja ka, awak kerja. Beres. Nah, nah, nah. Nyoe mak droe. Wah, cinta bulan dari makan. Hai, meunyoe leubeh ka hana peue. Meunyoe kureueng, enteuk ka teudong buet, hana jadeh lé dah peugah, ka hana bahan. Ma meunyoe leubeh peue salah dah teudeukah lom kan? Perlengkapan?